Çekmeköy Belediye Başkanımız Sayın Orhan Çerkez'in özel talimatı ile Engelsiz Etkinlik Merkezimizde eğitim alan çocuklarımızla bugün hem öğretici hem de keyifli bir gün geçirdik. Önce doğada birlikte yürüyüş yaparak çevreyi keşfettik. Ardından hep birlikte bir mola verip içeceklerimizi içtik. Bu gezi programı ile sosyalleşmelerini destekleyerek toplum kurallarını eğlenceli bir şekilde pekiştirdik. Hem öğrenmenin hem de birlikte olmanın güzelliğini bir kez daha yaşadık.